Üzgünüm arkadaşlar, kamerayı ayarlamamıştım da. Neyse. Öncelikle durmak arkadaşlar. Ben Anadolu. Bugün sizlerle beraber otokoptere atla bir helikopter yapacağız. Eğer daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, otokopter yapmamız için önce lazım olanlarımız bir tane kağıt, A4 kağıdı. Yani fark etmiyor. İsteyenler el işi kağıdı kullanabilir. Yani ben A4 kullandım. Bir tane ataç. Bende renkli ataçlar vardı da neredeydi mesela, bakın şöyle var mı? Böyle hamburgerimden alayım bir tane. Ha bakın mesela, arkadaşlar mesela bakın ben bu bir tane, bakın yeşil mesela, beyaz. Bakın ben bunlardan bir tane kolye yapmıştım. Neyse ben bir tane tam göstereyim tam size. Bakın şöyle renkliler de var ama ben normal rengini seçtim. Evet, bir tane de makas. Makas, size bir uyarım olsun. Makasınızı kullanırken büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Evet, şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, önce A4'ü şöyle bir A4. Ben size şöyle yapacağım, bekleyin, ben keseceğim. Keseyim, ben size göstereceğim arkadaşlar. Daha önce bir tane otokopter yapmıştım. Bakın arkadaşlar, kağıdın boyu şu kadar bir şey keseceksiniz. Şu kadar bir şey. Kağıt böyle olacak. Biraz yamuk oldu ama neyse diye. Evet, kağıdımız şöyle bir şey oluyor. 3 tane bölüme ayrılıyor. Bir tane bu, bir tane bu. Bir tane de bu. Ben hangisini istiyorum? Siz seçersiniz, yani bunu seçersiniz ya da bunu seçersiniz. Ben bunu seçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu kağıt biraz büyük ya. Şunu buradan biraz kafasından küçülteceğiz. Ay gel. Hoppa. Tamam. Yani kağıdın boyu şu kadar bir şey olabilir. Şimdi arkadaşlar yapalım, başlamaya ya. Arkadaşlar şöyle bir A4'ümüz kaldığına göre gösteriyorum size. Arkadaşlar bir A4'ü şöyle bir şey uzatacaksınız. Birazcık uzun yapın. Çünkü burada uçuş yerleri olacak. Ben uzun yaptım. Biraz daha uzatacağım. Ben biraz daha uzatmak istiyorum ama siz bilirsiniz. Heh. Evet arkadaşlar, istediğiniz şöyle bir uzunluk yapabilirsiniz siz. Ben bu kadar yaptım. Evet, şimdi ise şöyle şuralarından aşağılarına, tam aşağı gelmeyecek şekilde bir tane küçükten, bir tane de nasıl? Heh, dur hatırladım. Daha hatırlamaya çalışıyordum. Ben şöyle uzatıyorum. Evet arkadaşlar, kağıdımızda şöyle kestiğiniz zaman sonraki hali böyle oluyor. Kağıdın şuraları kesik. Şu tarafları kesik. Bu iki tarafı attım. Evet arkadaşlar. Şimdi kağıdımızı katlıyoruz. Yani nereye kadar katlanabilirse katlıyoruz. Öbürkü kağıdımızı da üstüne katlıyoruz. Kağıdımız sonra böyle bir şey oluyor. Sonra bu kağıdı bir tık, şu kadar bir şey, bir tık katlıyorsunuz. Yani şunun kadar katlayabilirsiniz. Bakın yani kısa yaptım biraz. Sonra gelirim ataca arkadaşlar. Atacı buna sokuyorsunuz. Girse şöyle bir ataç. Atacı buna sokun arkadaşlar. Ataç böyle sokuldu arkadaşlar. Şimdi bu iki kanatı biraz daha uzatalım diyerseniz, tamam, ben sizin için uzatayım şöyle birazcık daha. Ben biraz daha uzatmak istiyor canım. Canım biraz daha uzatmak istiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz daha uzattım, böyle oldu. Şimdi ben bunların kanatlarını sonuna getirip biraz katlayıp sonra da açıyorum. Ama yarısına değecek şekilde yapacağım bunu. Ve yarısına değdiğinde şöyle biraz daha dikleştirirsem, eğer şöyle yaparsam, bir tane böyle buradan, sonra diğerini de aynı şeyi yapacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluyor kağıdınız. Bakın şuradaki ataç, buradaki iki kanat. Hadi gelin test edelim. Bakın. Hazır mısınız arkadaşlar? Fırlatıyorum. Evet, ben biraz yukarıdan fırlatayım çünkü siz görmediniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yaptığımız uçak kağıt uçtu. Ben de sizin için göstereceğim. Bekleyin. Bekleyin, göstereyim. İyi bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir helikopter gibi uçtu. Rotokopterimiz. Bende bir tane daha rotokopter var, göstereyim. Diğeri de bu. Bakın. O da uçuyor. O da uçuyor. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki tane uçağımız da uçtu. Diğer uçağımız da uçtu arkadaşlar. Eğer daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki uçak videomuzda görüşürüz ve bay bay.